Cek, cek. Shalom.
Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu amang inang, remaja na poso bulung, namandohoti parmingguon sadarion. Hari Minggu madihamu parhalado nami. Hurian itu hatta nahina holongan, marsadani roha mahita muse sadarion, lau mamuji Tuhatta di Minggu 20 sada, dung Trinitatis, doho topik ni Minggu sadarion, marhiras ni roha, maka tahon barita nauli, mangasahon debata. Atong, tapuji ma Tuhatta, marhite nama rende sian buku ende nomor 550 sia, ayat sada sahatu ayat tolu, debata nasokal si tolu sada. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot panoon. Amin. Martua dohalak na manaon di pangunjunan, aidung tausian pangunjunani, jalo onna do tupal hangoluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani, tu akan naholong roha di ibana. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di arina pinar badiaan mi, saibuhai mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni rohahami manangihon hatam nabadiai,
Jala ringgas hami mandimbangi dohot umpeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami, asa hupar haseang hami aka ari-ari ngolunami na pondoki. Sai pamasuk mahami tuhangoluan saleleng ni lelengna. Pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhan debata, marhite sian buku ende nomor 584 ayat 1 dohot ayat 2. Hamu saluhut bangso. Sadarion imana tarsurat di 2 Timotius sada ayat 8. Onpe unang homai maka tidakot tuhatai jala unang hailahon aunat tarhurung humopop ibana. Dohot mahotahe makokop barita nauli sian hagogoon ni debata. Ima sahatna atong rap martangiang mahita mangido tutuhatta dinalau mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangolahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapuji ma Tuhan debata marhite sian buku ende nomor 417 ayat 2 dohot ayat 3 rade situtu haluaon. Hidup
dosata tu adopani debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na sohatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng ni leleng na do asini roham. Saimar pamuati maroham di hajahat tonami jala sai unang be ingot aka dosa nami. Ai jot-jot dohami mardosa maradopon ho jala jot-jot dohus tungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham, say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuo nami, palua hami jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Musat pe akadolok jala humutal akarobean. Alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musat sianho. Jala pada ni hadameokku nasotupa humordit. Nina Jehovah siasihiho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji ma Tuhan debata marhite sian buku ende nomor 460 ayat 2 dohot ayat 3 alani Tuhan Yesus. Oh
Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion, ima tarsurat di buku 5 Musa 34 ayat pitu sahatu ayat 12 tajahama marsikat soring. Marumur 120 tahun si Musa di hama matena, dang pola homur anggo matana, jala danda suruh gogona. Dungi di tangisi halak Israel masih Musa di adaran Moab 30 ari lelengna, marujung ma di bahe nasida aka ari parta tangison dohot pangundungon ala si Musa. Dungi gokton di hapistaran maroha ni si Joshua anak ni si Nun, ainunga di apehon si Musa hian tangan natu ibana, jala ditangihon halak Israel do ibana, jala diulahon hombar tunatina nahon ni Jahoba hian tu si Musa. Dungi dangadong behehe di tonga-tonga ni Israel sada panuriang songon si Musa, namananda Jahoba ado bohibe. Taringot tu saluhut tanda dohot halungangan, nasi nuru ni Jahoba ibana, bahenona akai di tanah Mesir tu si Parau, tu sude na posona dohot tu sandok tanona. Dohot taringot tu sandok tangan na gogoi, dohot taringot tu sandok hasoguton, bolona binahen ni si Musa diadopan ni sin Israel. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jalan na upeopsa. Amin. Tapuji matuhata marhite kur ina parari Kamis.
Tapuji batu hatta marhite buku ende nomor 707 ayat 2 sahatu ayat 3 hagogoon dohot apul-apul. Dakon maha porseau tai songon nahinati dakon nidongata saha porseaon disandok portibion rap mahita mando au porsea di debata Jehovah au porsea di Yesus Kristus au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hakopani halak Kristen akan nabadia dohot di hasesa ani dosa dohot di akan mando mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot di hanguluan na sura-sura. Tabege matik ting di mingguan Tatangihon majolo tikting di minggu tasadarion minggu 20 sia Oktober 2020 tolu. Tikting na parjolo goar ni minggu tasadarion ima diguari minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis dohot topik marahiras ni roha maka tahon barita nauli mangasahon debata. Napaduahon jadwal parhobas amang padita haris tadahuria sitorus STHMM makobasi di parmingguon manogot pukul siawib huhut manguluhon acara pesta gotilon di HKBP Binong Permai. Tolu parmingguon gerakan mari berdiakonia manang gemari
Diari sadarion di patupado parminggon gerakan mari berdiakonia manang gemari. Papungupelian khusus dohita tuhatopan haperluan diakonia sosial ni huriata nanaung pinaredi ni huriata tapasahat mapeliata di bagasan las ni roha. Opat dakdanak nasorang. Di hari Jumat 25 Agustus 2023 nang salpo di basa-basahot tuhata dosa dadak danak boru di keluarga amang Holden sai marobang si jabat dohot inang Masri boru purba nama ringanan di Perum Dasana Indah Blok TDP itu nomor 5 RT 003 RW 022 Bonang masuk Wait Nasaret hipas dodak danaki suang songoni natoras nape. 5. Kunjungan kasih kesetiaan. Di hari Minggu 20 Oktober 2023 di Patupa Kor Amakantate HKBP Bonang Indah do kunjungan kasih kesetiaan tu HKBP Pospel Cirarap nan yuluhan ni amang situa M Hutagaol amang situa Hasaragi amang situa Hari Tonga dohot amang calon sintua Hasi Bolon. Onom pertanyaan wek. Di hari Rabu 1 November 2023 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriata ma pertanyaan di tolu wik ima sada wik Jerusalem di bagasni keluarga amang Panggabean inang Burusilitonga nama ringanan di Perum Dasana Indah Blok RD 5 nomor 2 Bonang. 2. Wek Nasaret di bagasni keluarga amang Hasa Mosir inang ESY Borusiburian nama ringanan di Perum Dasana Indah Blok UE 15 nomor 10 sada Bonang. Tolu di Wek Efrata Huhut acara pangapulion di bagasni keluarga amang FL Manik inang DT Borulubaraja nama ringanan di Perum Medang Lestari Blok C7 C4 Medang Lestari di Pangido tut sude ruas ni huriata tarlumo bina adong di wek nabe asaria madohoti partanyangani. 7. Tikting pamasumasuon. Tikting parjolo dohot paduahon naing majalo pamasumasuon parbagasan ma Ima Fernandes Chandra Putra Sihotang anak ni amata peristiwa Sihotang tubuni inata es boru pak pahanahinan manang inang salam D Borumunte nama ringanan di Perum Legok Indah Blok D10 nomor 10 Legok ruas ni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah masuk Wait Bethlehem dohot Orwana inang Bibelfro Eva Susilawati Boru Nenggolan ruas ni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah nama ringanan di Perum Dasana Indah Blok SG 4 nomor 5 Bonang masuk Wek Judea. Boru ni amata Sintua Salmon Nenggolan dohot inata Surjanaria Boru Tabunan ruas ni HKBP Tarutung 2 Resort Sarula Distrik 2 Silidung pamasumasuan naing di Patupa di hari Sabtu 4 November 2023 di HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah konseling peranikah di Patupa di hari Kamis 2 November 2023 masuk pukul 10 WIB di gereja HKBP Bonang Indah. Nomor 8 informasi parkir gereja demi kenyamanan dohot ketertiban di huriata sinosohon tusude ruas ni huriata nama buan kendaraan asa diganup ulaun secara kategorial manang parmingguon boi mama markir kendaraan nabe manang mobil manang sepeda motor di bagas area parkir ni HKBP Bonang Indah. Napasiahon informasi pesta gotilon marpardomuan tu pelaksanaan pesta gotilon nanaing di Patupa Huriata di hari Minggu 5 November 2023 pinabotohon tu sude ruas ima a di hari Minggu 5 November 2023
di patu pahuriata do sahali parmingguon. Parmingguon sekolah minggu, parmingguon pra remaja, parmingguon manogot dohot botari di pasada masuk pukul 8 wib. Dung sidung parmingguon diuduti acara pesta gotilon. B. Persiajaran perguru malua masohot majolo jala masuk muse di hari Minggu 12 November 2020 songon nasomal. C. Di acara perayaan ulang tahun Huria naing pasahaton kenang-kenangan ima ulos tadaholong turuas nanaung marumur 70 tahun tu gijang. D. Sinosohot tu sude ruas asa mabuan ulos nabe. E. Di patu pado tortor sekolah minggu remaja dohot naposo bulung. F. Dung simpul parmingguon di patu pahuriat tama marsi panganon siang. Sinosohot tu sude ruas ni huriata asa sude manupahi ulaoni. 10. Tona rapot padita haga BP boi madi jahahon anod di ujung ni tikting. 10 sada. Tok-tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosohon tu sude ruas ni huriata asa boi pasahat tok-tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Boi madi transfer tu rekening panitia pembangunan Bank Mandiri nomor sada walu 000 sada 06 sada 554 atas nama Amang Sape Sitorus. 12. Pilihan dohot iuran bulanan, pilihan parmingguon, pilihan sekolah minggu, hamuliauteon, pilihan bulanan keluarga dohot iuran bulanan. Boi mata pasahat marhite situa wik nabi manang sekretaris gereja manang ditransfer tu rekening ni huria. 10 tolu parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguon nang salpu boi mata jaha di file naung pinasat ni huria marhite boi a grup di wik. Nomor 14. Selamat ulang tahun. Para halado dohot ruas ni huriata pasahaton. Selamat panjang umur. Go kelas ni roha masude ruas ni huriata. Na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hotripe. Sia tanggal 20 tolu sahatu 20 sia Oktober 2020 tolu. Hatani tuhata si piopota imana tersurat di Pesalmen 50 ayat 20 tolu. Manangi senama melehon hamuliateon ido napasangapau jala mabahen lapang asa hupatuduhon di ibana hatuauni debata aka goar-goar na marulang tahun dohot hatu tubu dohot marulang tahun hot ripe boi mata jaha di file naung pinasat ni huria marhite WA group songoni matikting di huria tadi bagasan mingguan debatama mamasu-masu hita. Saunari di jahahon hami majolo ima surat tona rapot padi tadi HKBP 2020 tolu. Madapoton nahina holongan suderuas dohot parhala doni huria Kristen Batak Protestan di inganan nabi. Asini roha madihamu dohot damai sian debata amata dohot sian Tuhata Yesus Kristus. Amen. Tapuji ma Tuhata Yesus Kristus, Raja ni huriai, nasai marsihohot mangaramoti dohot mamasu-masu huriana, nang akan naposona di nasaragam ni pakobasion nai. Patardo nang denggan basa ni Tuhata ubahitiur perdalanan ni rapot padita huria Kristen Batak Protestan, na parjolo sahali di patupadi parhutaan na posobulung jetun silangit Tapanuli Utara. Mamuka sian 10 Oktober sahat 2020 Oktober 2020 2020 tolu. Om marapot hatopan ni sadok paditani HKBP na parjolo dung mardalan sentralisasi keuangan HKBP ni dohotan ni 1.873 halak sian 2004 halak paditani HKBP. Sinodangan ni tema
HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Dohot subtema, pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Uli domardalan rapoti sian pamonai sahatu pangujuni di bagasan hasadauni parhamaranggion marujahan tuholong ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Dibuhai do rapoti marhite partangyangan naniuluhon ni Padita Krise Anki Gosal manang wakil sekretaris umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia. Dohot ulau nabadia dalan manogu huhut pataruhon sude parapot madohotisa di bagasan holong dohot todi parhamaranggion laho makatai sumakapi huhut manotopon akka haputusan na macay arga na macay balga pakorhon na tu pardalan ni pakobasyon ni HKBP na oikumenis tujolo. Tahala sodo haroro ni penceramah tema ima Dr. Hans Peter Goshats sian Universitas Münster Jerman. Dohot Rev. Dr. Jensen Wipke sian Departemen Misi dan Oikumene Evangelis Krise im Rheinland Manang Ekir Jerman. Jala penceramah subtema ima Padita Dr. Andar Gomos Pasaribu. Dohot Padita Dr. Beni Sinaga. Suangsongoni rodo akapang gomgomi natakas mangalehon pakirimon dohot pamikirion tusude parapot marhite hata huhuasi pinasahat nasida anggiat sisada urdot hita dohot panggomgomi paturehon hasada di tonga-tongani masyarakat rap majalahi hahisaron siala panahit sosial songoni marsiurupan mangagohon stunting nasai masa dope di tonga-tonga ni bangsota. Marhite parmahanion di Oppu Eporus HKBP takas dosa dok padita ni HKBP disosoi asalam marhatauon mangulahon tohonana secara profesional. Tirua dihata dohot pangalaho. Haporsiaon nang holong deroha. Marhibul ni roha huhut marhauduhot tu debata marhite parsitutuon mangulahon pakobasion di HKBP. Manomu tahun oikumene inklusif 2024 di sisada roha sadok padita HKBP asa parsidohot rap dohot sude home ugamo huria bangso mangadopi krisis ni portibi isarani portibi ibu isarani portibi nalamu mohop hapugoson porang diskriminasi rasisme dan manggadis jolma dohot ketidakadilan songon hataridan ya okumeni inklusif i dipatu paruas ni rapot padita HKBP do hadadeon papulikon otik besian balajona si pasahaton na marhite iduk ni huriana laho mangurupi gereja Kristen Protestan mentawai manang GKPM ditogihon rapot padita HKBP 2020 toludo asarap hita saluhut ruas ni huria dohot parhalado ni HKBP laho pasiding nasa rumang ni pangalaho diskriminasi dan rasis nama korhon ketidakadilan marhite parange na haposan jala tiruan majagahod diri dohot humaliang marujahat tu holong ni rohani Tuhata di panggulmi ton ni ngulu siapari di tonga-tonga ni keluarga ni huria masyarakat nang lingkungan hidup manang ekosistem humaliang na
diarahon rapot padita HKBP do sude ruas nang parhalado HKBP asasi sadatahi pada si pakobasion parsobau tu debata jala patotopon parsauranna marsitutu manarihon akadongan na marhatawon natotu manang different ability pahisaton panguluan nasida di partodion nang di pardagingon dalan pahisaton pakobasion dohot parsidohotan ni huria namarhatawon natotui ditotopon rapot padita do buku panduan pakobasion tunasida ditogihon rapot padita HKBP do ruas nang parhalado HKBP asa di bagasan hasadan pasauton hajujupang ni hadameon di tonga-tonga ni ngolu na marhuria dohot na marbangso di nama nomu Pesta Demokrasi Indonesia 2024 naing masih ada penetapan hita saluhutna laho patuluson proses pemilihan umum marhite-hite mamake suarata songon warga negara Indonesia di bagasan tanggung jawab jala di bagasan hibul ni roha hita paburhaton huhut manangyakon akadongat tanadohot di kontestasi pemilihan umumi gabesira dohot panodang sitidangi Kristus di tonga-tonga ni ulaon nama saibal gayi sopatubu aka parbolata di huria bangso dohot masyarakat sude mahuria pahobar paubuk pakobasion marujaha tu dokumen-dokumen naung ni totopon ni rapot padita marpardomua tu buku panduan keseragaman pelayanan revisi terjemahan agenda sekolah minggu, revisi terjemahan agenda bahasa Indonesia, pernyataan iman tentang pekabaran Injil HKBP, ayat Alkitab dalam pengajaran katekismus, panduan tahun politik dokumen oikumenis, peneguhan sidi jemaat disfabel, dohot konseling dan pemeriksaan kesehatan calon pengantin. Marnida pak parukilon ni padita nang ruas ni huria nasosian dirinya dohot diduru ni dirina rapot padita HKBP pasahaton pangiduan tu opui eporus pabakit tim parmahani manang konselor namar ruason pareses padita dohot konselor rapot padita HKBP marhamul liatehon pardalanan ni sentralisasi terus marsitutu mangudutisa huhut lam marsitutu pahisaton mutuni pakobasion di bagasan rohana bulus rapot padita HKBP manogihon sude ruas na parhalado marhite situtu marsitutu patuluson perdalan ni sentralisasi keuangan HKBP marhite na masagihon hobartu hatotwonna manuraton di buku panuraton laos manongoson hibul hobar tu parsagina songoni ma pinasahat tonani rapot padita HKBP 2020 tolu sai di pargogoi jala di patau amata tu hatri batama hita saluhutna laho pararaton barita nauli jala gabe pasu-pasu tu sadok portibion di patudos tu ayat Sadamusa 12 ayat tolu marsangap ma debata Jetun Silangit 20 Oktober 2020 tolu atas warni parapot Epurus HKBP Dok Pandita Dr. Robinson Butar-Butar Ketua Rapot Padita HKBP Padita Maulinus Uwe Siregar MTH Tikion pinasahat ma tu ketua tu amang ketua Pesta Gotilon, Gotima. Tes. Shalom, Horas. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya sebagai panitia dan ketua Gotilon HKBP
Bonang Indah 2023. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada Amang Inang Parsalado atas kesempatan yang diberikan kepada saya untuk mengundang Amang Inang nanti tanggal 23, tanggal 5 November. Tadi sudah terang benderang dijelaskan di dikting ya. Jadi ada beberapa tambahan yang perlu saya sampaikan. Jadi nanti kita acara mulai jam 8 pagi. Besar harapan kami kita on time lah, karena nanti memang jam 4 kita sudah selesai. Jadi nggak ada lagi kegiatan, jadi supaya nanti tidak ada komplainan lah dari tetangga. Juga nanti sebagai informasi nanti seluruh kegiatan ada di luar di lapangan parkir. Jadi memang itulah tahun ini yang bisa kami lakukan di luar. Jadi untuk kita supaya nanti bisa konsentrasi di luar. Jadi terima kasih kami ucapkan yang kepada Amang Inang yang sudah mengisi pertemuan. Seberapapun Inang isi sama Amang isi, kami ucapkan beribu terima kasih. Jadi memang mungkin tahun ini memang agak besar ya. Ada ini itulah memang kebutuhan. Jadi memang kita tidak bisa berpatokan kepada tahun yang lalu. Jadi ya kami dari WK Prata agak mengucapkan mohon maaf lah atas mungkin ada kok ini besar sekali, kok ini ada kolomnya ini, kolom itu. Jadi kami mohon maaf. Jadi tetap kita semangat nanti tanggal 5 November. Jadi nanti acaranya nanti akan diisi oleh artis-artis artis-artis lokal. Ada Mang Pandiangan di sini, udah latihan mereka sering. Jadi juga nanti ada sawer menyawer ya, disiapin aja uangnya. Dan nanti tukarannya juga ada seperti biasa. Jadi gitu aja. Oh ya, juga tetap ada makan Mang Siregar. Jadi apalagi tadi ya? Sebentar. Oke. Ya, akhir kata kita berharap nanti cuacanya bagus ya, meskipun agak panas tetaplah kita semangat. Dan mumpung ada di sini Amang Inang Parsalado, ya kalau bisa nanti selesai acara jangan pulang dulu lah ya. Kalau yang saya lihat ini selama saya bergereja di sini ya jam 2 itu udah nggak ada orang. Terus yang ke pesta siapa? Kan ini kan pesta dari kita, oleh kita, dan untuk kita. Ya gitu aja Mang Inang, mohon maaf atas mungkin ada perkataan saya yang salah pada saat ini. Jadi itu aja. Sampai ketemu tanggal 5 November pukul 8 WIB. Tuhan memberkati. Amin. Haleluya. Papa sahatma peleata marhite pelean sadaa dohot sadabe lausta endehon masian buku ende nomor 133 otondi namanggohi roha.
mahita. Gohi mahami ale Tuhan di bagas todim. Hahomion na siyako manamanggohi bagas coromon. Dalan nami dinalaho madapot bisuk siyako na posom dinalaho pataria sokatam na badiaon. Asiro hamale Tuhan. Tuhami ganuk nanaing tumangihon hatam na badiaon. Parbisuhi hami dinalaho mangatusi dohok makanguluhosa. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami. Amen. Di hamu amanami, inanami dongan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Hatane debata di parmingguata sadarion ima minggu pa 20 sada hodung Trinitatis. Tersurat mai di buku sada Tesalonik. Surat parjolo natinongos ni Apostel Paulus tuhuria Tesalonik. Bidu 2 ayat sada sahat walu. Buku sada Tesalonik bidu 2 ayat sada sahat walu hupangidoho kami ma margati sorin mahita macahasa. Parohaw ni si Paulus tuhuriay. Ainang hamu aliak kadongan marbinoto do. Dada na magopo haroro nami tu hamu. Aida dan nalilu manang mangaci, manang marakal hami lau mamodai hamu. Alai songon halak akan ang tau di rohani debata dohani. Gabe hasahatan di barita nauli. Songido hatan hami. Dada songon akan ang membuat rohani joma. Neng hami tahe halamuan di rohani debata nama digati rohanami. Ai di boto hamu do. Dangdung hami marhata lemes-lemes. Dangdung hami marbisuk-bisuk membuat arta. Debatado si tidangi disi. Dan manjalahi sangat hami sian dona. Manang sian hamu. Manang sian akan na asing. Atik pe tarbahen hami dunia marhatang hamu. Ala apostel ni Kristus. Alai basar do hami di tonga-tonga muna. Songon ina-ina na pauli-uli geleng narapi tadi ayat pawaluhon. Songon ido sian sihol ni rohanami di hamu. Huhalasok kami do mangalehot tuhamu barita nauli nasian debata. Lobi tahe dohot maatong diri nami. Ala naung huhaholongi hami hamu. Disido sahatna. Horas ma dihita salhutna. Songon nagodang na kosong na kursion na te. Na ibadah pagi pe na sugut kurang dotorop na. Alay pos roha tu ibadah sorean non. Baka na soro pagi do siang di sore ma tarida. Ido tangyang ta. Di hamu aka amang doho tinang. Adorang suhu barita ho kami barita naulion. Songon naung pinaboto ho di titing nakingan. Ima sakap na naeng marhamulian manang marbagas. Jala marhiteon ma hami pasahat udangan molotuk pe satabi disangak munak kamang doho tinang dang boy hami manaruhot tu jabu-jabu ba marhiteon ma hupasahat tami gokon nami tu hamu amang inang ruas ni HKBP Bonang Indah rap udur mahita salhut naro tu bagas joroon di ulawan pamasu-masuni hari Sabtu tanggal 4 jam sia di HKBP Bonang Indaon. Jaladuk sidungi musera mahita tu ulau nadat. Domutusi rupani. Molo sian amang ketua panitia gotilon amula kamang ite. Jadi dilas ni rohata tu tanggal 5. Tentu adong do dihita kesiapan. Bohado nuaing. Alai pos dorohaku tu panitia gotilon alana nga marhasohotanan non buru neng golani alaneng majay na matong dangi majay na ma inventaris dunay pakinay
adong mamisalna mangalelang ulus. Balga do rohani udah siregarian non. Jadi ang panitia gotilon pos maruana. Tu boru nami do tu hela nami iternina ale hari Minggu do bahasa idak sonari eta. Ngaboy pikir-pikiri. Dangi alana memang istimewa do marpesta tanggal 4 tayo marhasotan tanggal 5 ngaboy to pertortorom muna boru muna. Majalo ulos yan non. Alana di ulaw na dati sogo mungkin akanong tersurat do disi berlaku dangi. Jadi teroma amang nenggolan amang siregar do saluhu na tahe disi. Dilas ni ruhan nami patortor hami mahu boru nami do tela nami di pesta gotilonon. Nah, anggami. Upara di hami pediri nami, hami boru muna do nanayang hela muna. Jadi pos maroha. Song-songoni do nang tabu na pera bersiak do nasida. Ala berena dangi. Lasia dorohana, ala na sarupa musiat to. Rap sian, tabunan sian, pagaraji. Ido sarupa do. Romusedo oma di pesta. Jadi pastina sangat do bainon ditulangi oma iariming. Jolomar minggu uma de umaniku datang. Alana anggo tulang tabunan silalahi naisi silahi sabungan ba namakuling do mudarna niku hola diberengan nonuma pasti dinggat do benon na diari minggu ya ladong do ulaw di sini ku mekel do nian pastina ngamar si jowa mudarira satu sih jadi nga dua kan sian boru sirega sian nenggolan siregar nga dapotan non sian tabuna pe nga adongan non ba anggoon nga gok panitia gotilang. Songoni nang si ho tangan non. Tong dato. Ala amang bibil na matong marga si ho tangan. Pastina las ni rohana. Ope hami dakolak kamu boru muna patortoron na. Anak nami do parumen nabi be. Ulusyon nami patortoron nami do. Ninna do no pasti. Jadi benar-benar bersuka cita do. Unang gabi saruat tong. Hudo ko songoni gabi dang ronon. Inang bibil sutung digoran non marga si hotang. Nina sutung digoran non marga si regar nenggolan. Sutung digoran non marga tampunan. Dalat tamarlas ni roha do. Rodo hami di tanggal 5 di pestai. Jadi alani aka amang do tinang di bagasan las ni roha mahita mangulahon na 2 ulaw ni. Molotuk pehira borat, dok-dok. Alay di bagasan pos ni roha dohot hapor siaon na boy tuhukot tadi. Ay daktar pangasaho kita gogota dohot pikirata dinalahu mamorsani. Alay mulo mangasahon hapor siaon natuk boy porsano doy. Ido hapor siaon ni hita hala Kristen. Domutusi maakamang dohot tinang di topik Minggu 20 sada dung Trinitatis sadarion. Di patubegeho do tuhita marhiras ni roha makataho barita nauli mangasaho debata. Marhiras ni roha. Keberanian memberitakan Injil karena pertolongan Allah. Marhiras ni roha merbarita nauli. Akai sudah perbarita nauli. Naginuaranna perbarita nauli ditrupukon si Paulus mah. Keberanian na songod dia do na adong di ibana. Hiras ni roha na songod dia do na adong di ibana. Keberanian yang dimiliki Paulus di sini bukanlah keberanian seperti yang sering kita bahasakan di orang Batak si Panggaron. Daw. Alai keberanian na dihangoluhon ibana di namar barita nauli imah tidak menyerah. Dia tetap melanjutkan pemberitaan Injil itu sekalipun direhei ibana, sekalipun dipalea-lea ibana, bahkan ditolak ibana, dihurung ibana, dipasipal ibana, sudah akan aporsuk di tahun ibana do. Tetapi dia tetap bertahan, tidak mundur, bertahan untuk selalu memberitakan Injil. Di namar barita nauli ibana amang inang tuhuria Tesalonikon. Gabe suhardo pangatusion ni huta itu ibana. Di do ibana parhata lemes-lemes dohot parpoda haliluon. Dia itu adalah pengajar sesat. Ninna na di hutai do tu ibana
ditiki diajari ibana ima barita haluau nasian Kristus tuhuta Tesalonika. Dia dituduh sebagai pengajar sesat. Kemudian dia juga dituduh sebagai pangaci dohot parakal. Parpuda haliluat doi, pangaci doi, parakal doi, parhata lemes-lemes doi, jalan na mangaluli sangap doi. Ninna tu ibana. Robe sudi hatai di tahun ibana dua kamang dohotinang. Dang di bain ibana sada situasi mengundang asa ribut tidak. Tetapi dia benar-benar tetap melanjutkan pelayanan itu. Solusi na dibuat ibana dot sisilas pada saat ima tadi kumahuta Tesalonika ni nebana. Ita dikondasidam. Karena sungguh sangat luar biasa tuduhan itu. Dan ternyata puji Tuhannya dang magopo barita naulia kamang dohotinang. Bertumbuh jalalam rarat du barita nauli di huria Tesalonik. Aka halak na porseai tetap do bertahan untuk hidup di dalam Kristus. Siak kamu do malupuk ima hatani Kristusi ninna si Paulus do menurut bahasa ni ibana di sada Tesalonikon. Hatani ibana sadiri doi. Siak kamu do haroroni barita nauli. Jadi au pe pakko basyoku dang magopo ninna ibana. Huhalo jaho kami do mangulahon aka ulaw nami. Diicahi hami mamasu-masu do hami. Dilelei hami manaw-naw do hami. Di paroa-roa hami mangele-kele do hami. Hiraga berapan-rapan ni portibio do hami ini bang. Jadi dia tidak pernah melawan atau membalaskan. Dihalojahon ibana do. Dihalojahon, dihabengeton, dihaburjon ibana do. Ima na barbarita na ulii. Hita manuaeng perbuwe ni barita na ulii aka amang dohotinang secara khusus hita halak Batak na adong di HKBP. Mauldo perdalanan ni barita naulii. Godang do si taonon ni aka perbarita naulii. Hita nuaeng hasahatan ni barita naulii. Sungod dia do hita tutu patuduhon nau mian jala marurat marparbuhe hatan itu hatta ima barita naulii didirita sadiri. Adong dihita hiras ni roha keberanian talanjuton ma barita naulii tuna humaliang ta ala ikon tajaga hodo songon na dimiliki sikap ni si Pauluson na parjolo dinamar barita nauli secara khusus tu aka pangula hami imana marjamita panggilan untuk berkhotbah. Baiklah dia itu dang parhata lemes-lemes tidak bermulut manis. Jadi dia benar-benar mengatakan apa yang benar. Katakan ya jika ya, katakan tidak jika tidak. Itu adalah sikap seorang pemberita Injil. Dang parhata lemes-lemes ibana. Dungi muse, dang parhata namar bisuk-bisuk ibana lau mabuat arta. Untuk mendapatkan keuntungan. Daung dak songoni ibana. Dia tetap apa adanya. Maka tahun nasi tongi. Dang diatur ibana hatana seolah-olah bisuk begeon hatanai HP naneng adong donani omona daw. Dia benar-benar murni memberitakan Injil itu. Na paduahon muse dang majalahi sangap. Karena seorang hamba Tuhan itu yang sudah dihususkan menjadi hamba Tuhan, dang dilului ibana sangap ni portibion. Karena ketika dia mengalului sangap ni portibion, gabe marlauk do habadiau ni debatana adong di ibana. Kemuliaan Allah itu dicurinya. Aina pasangapod debatado ganuk pakobasion ni aka na posona. Dang nanaing pasangapon dirina. Tetapi memuliakan nama Allah. Diajari ibana do muse na parpudi ima ikon gabe halak na basardo. Orang yang ramah. Jala parholong. Songon holong ni ina-ina tu yanakon. Di patudo si bana do rupani sahalak perbarita naulii ikon gabe halak na basar marroha do orang yang ramah. Kenapa harus orang yang ramah? Bahasa iko basar parrohonna, bahasa iko labas parrohonna. Ai habasaron ni roha do labas ni roha boy doy pau butur rimas.
molotuk pe situasi nu nga kacau, alai molo adok sahalak na basar parrohona ramah ibana laho memulai pakatayon muse dohot labas parrohona boy doi pau buton rimas. Jadi kembali tenang, kembali damai. Basa di dokon songon holong ni inaina tu yanakon na. Di patudosi bana holong ni seorang ibu. Jadi seorang hamba Tuhan itu di dalam pelayanannya, dia harus melihat dirinya memiliki jiwa seorang ibu. Seorang ibu itu sifat yang sering kita kenal dari diri seorang ibu apa? Ketulusannya, kemurnian hatinya. Habur juon ni ibana dinalaho pagodang-godak kon yanakon. Di patudes Paulus dia kamang dotina. Sahalak parbarita naulii, unang maparhata lemes-lemes. Unang mamar bisuk-bisuk laho mabuat arta di ibana, unang mangalului sangap, alay ikon na basar marrohama, jala takas makaholongi, songon holong ni inaina tu ianakona. Aupe berjuang doau dinalaho memiliki sikap si songonon. Agar kiranya panggilanku sebagai hamba Tuhan itu tidak cacat. Perjuangan kidang murah. Di hadagi ngokku adong do hajol maon. Hajol maon ima nase toktong mabuat nau linatong ginadong di Portibion. Alai di hajol ngokku adong do pajowon ima tohonakku. Jala tohonaki mamuse na patuduhon dia do dalas si todongokku. Jadi adong atong dua sisi. Alay sahalak na takas makangoluhon pajowoni di tohonan na pasidingon na do na pinangido ni daging hajol mau na maralo tulomo ni roha ni debata. Dang diguluti banay. Ay ubiara do ibana tu debata sian jolma. Uposado rohana di sileho-leho ni debata sian nauli na tonggi nanaing pinasahat ni jolma do Portibio di ibana. Dia tidak takut. Sekalipun dia tidak mendapatkan keuntungan yang banyak. Dan dia juga tidak takut. Sekalipun dia tidak disukai. Karena dia melihat dirinya haruslah menjadi seorang pemberita Injil. Menyatakan apa yang benar. Dan harus juga menjadi seorang teladan. Bukan menjadi orang yang merampas hak yang bukan seharusnya milik dia. Dan juga bukan orang yang bermulut manis, gila hormat atau apapun itu. Gawe marlaok ima tohonan manang habadiaw ni debata na adong di bana. Itu adalah jati diri seorang perbarita nauli hamba Tuhan. Molonung nga adong jati diri si songoni akaruas na pinarbahan na petutu saluhut na gabe di bagasan las ni rohado majalo aka pakobasyoni. Ima secara khusus tuhami aka parhalado nong majalo panggilan khususi. Bohado hita tutu majamoton tohonan na ngadong dihitaon asa unang marlao ki ala ni hadagingon na adong dihita. Jala bohado hita berjuang dinalaho mempertahankan jati dirita sebagai hamba Tuhan di jolo ni akaruas. Kita harus bisa menjadi teladan. Kita memiliki emosi. Adong do muruk di parhalado. Alai dang boy igabe parmuruk. Jala adong do di akahami parhalado ima namurabi kesonggak-songgak. Ale dang boi. Dang si patudu dang si gabe diri ni bayi tidak. Alana ikon ungingota do iba di ulaon panggilani tohonani. Itulah yang membuat kita menjadi nunga hujalo si songonon. Jadi dang oloyokku be ima muruk rimas riting niroha dohot akan na asingi. Ala ikon parlabok ni roha dohot na basar marroha. Molo adok tantangan songod dia. Tantangan ni ikut tahan uji doton. Dan gabe menyerah. Molo heata BG ima kalimat nanidok ni Emeritus Pendeta Dr. Darwin Lumbantobing kalau tidak salah. Lem matolpang, lem tajom nebana. Jadi molo tabereng rupani benda tajam, molo secara umum di halak Batak majoon parangi molo matol pangiotik lem diasah do itu batu asai asa di boto hamu amang do tinang carana menguji babani parangi setabi itu digosok-gosok buti
Ido carana manes ngata jombe jaladang itu di blok ko ni. Jadi ahado nanaing dohonon na disi. Nahata na matolpangi ima tantangan. Ima akasi taonon, ima aka parukilan. Hata tajomi ima semakin murni diasah. Jadi ganup aka hala Kristen lam matol pangibana lam tajom doto. Lam godang aka si taonon, lam godang aka parukilon, tetapi dia menjadi semakin murni. Dia semakin bertahan karena dia tidak mau menyerah. Dia tidak mengandalkan kekuatannya. Justru dia mengandalkan kekuatan Tuhan. Dang dirina di pangasahoni bana, alai hagogo onni debatado na di pangasahoni bana. Tantangan itu dianggap dia menjadi peluang. Roh tantangan, roh ancaman itu menjadi peluang. Apa yang membuat sehingga dia melihat itu sebagai peluang? Moloro tantangan, roh ancaman. Di sido ibana dinalahu membekali dirina muse, maparbohali dirina. Rosongoni akasi taononi berarti ikon lam adong mapanadayon na si tong tuau taringo tu diriku sadiri. Ise doau dia dopan ni debata. Adong panadayon na si tong. Adong melihat diri sendiri. Ima di tantangan dohot ancamani gabe sada peluang do di ibana laho semakin sempurna menjadi orang Kristen. Dan gabe sumurut ibana, tetapi dia menjadi naik level ibana to di sitaononi. Tantangan selalu ada, ancaman selalu ada, tetapi dia melihat itu sebagai peluang. Dapat tuluhon ima integritas ni ibana. Dia tidak pernah berubah. Mulai dari masa pelayanan 3 tahun, kita katakanlah baru masuk ke dunia pelayanan, dia tetap menjadi dirinya sendiri. Pidai bana muse tu masa pelayanan tempat na agak maju 5 tahun naik, dia tetap menjadi diri sendiri. Pidai bana muse dia tetap menjadi diri sendiri. Jadi integritas dia itu tetap berada di dalam, berdiam di dalam dirinya dan berubah ibana. Dia tidak berubah karena keadaan. Dia tidak berubah karena situasi juga, bahkan kondisi yang mungkin memberikan sesuatu kepada dia. Integritas dia itu tetap dia jaga. Jadi motivasi di dalam panggilan menjadi hamba Tuhan itu harus jelas dulu diketahui apa. Dan yang kedua, ketika pun ada tantangan itu, maka lihatlah tantangan itu sebagai peluang. Dan yang ketiga, milikilah integritas itu. Karena integritas itulah yang menunjukkan siapa kita di hadapan orang lain. Ima secara khususnya. Secara umum nak kamang dohotinang. Terjauh dohitau gabe perbarita nauli. Hamu di aka perkarejuam munabe perbarita nauli do hamu. Songo dia do tutu hamu diganup aka ulau nang pinasaha ni debata bukan seorang yang bermulut manis, tetapi seorang yang selalu berkata apa yang benar. Jala bukan seorang yang saya mengulului hormat, menjatuhkan orang lain, tidak. Tetapi sebagai orang yang melihat saudaranya juga dirinya sendiri. Ima tu terjodoh hita tu sisa luhutna. Panggilan tanggung jawab ni hamu aka amang do tinang di perkarejuam muna. Songo dia do hamu di bagasan pos ni roha dohot di bagasan bulus ni roha dohot dang marlaok diganup aka ulau munai. Tarida sian karakter, tarida sian jati diri, tarida sian parsauram muna, baik di tempat perkarejuan dohot di keluarga tarlumobina humaliang. Moloboy do ta pertahat toni ganup aka ulau tai gabe pasu-pasu do hita tuna humaliang. Au di ulauku gabe pasu-pasu jala toktong habadiau ni debata bol hujamoton hamu pe di ulaumu na gabe terpasu-pasu jala habadiau ni debata boy di jamoto kamu. Dan gabe marlea Kristusi ala ni ulota. Dan gabe marlea Kristusi ala ni parangeta. Tetapi Kristus itu tetap bisa kita pertahankan kekudusannya. Sian parangetai, sian akka ulautai, dohot pikirata na asing. Tajamot tebema akka amang dohotinang. Ay barita naulii nung ngasaha tuhita. Amen martangiang mahita. Nung ngahujalo hami jalahu tangiho kami hatam na badiyaw na li Tuhan. Parbuen ni barita nauli, naong pinasahat mo tuhami.
Ajari hami toktong ngali Tuhan gabe akahalak siula hatai. Molotuk pegale pardagingoni. Gohi hami di bagas at todim. Asa toktong bisuk na siya ko na mangingani roha dohot pikiran nami. Marbisuk kami ali Tuhan dinalaho mga lapati. Mga tusi dohot makanguluho katam na badiyon. Ditadahoda ali Tuhan salhut na ruas ni Huriam. Tarlumobi na rotu parmingguan arianon. Tangihon manasida diganup akka alu-alu ni nasida marahite tangyang nabi. Hodo tutumual ni nasa saluhut na. Nasa narikoti na hobar tulomo ni roham. Lehon mayali Tuhan. Jala saluhut na akaruas ni Huriam. Molotungadong na dibagasan hagaleon ni pamatang. Parsahiton, podjot ni roha, parukilon. Homa ale Tuhan na gabi pangapul na sumurong. Tuna marsahit homa na gabi padaw ni bolon. Pos rohanami ale Tuhan. Sumuang dogogo ni akan na loja. Molo ho na mga ramoti. Hutangya ko kami do ale Tuhan ima. Program ni Huriamon. Nanaing patupa. Pesta gotilo tu ari Minggu tanggal 5 Novemberon. Toktong mahwali Tuhan na madasdasi roha pikiran. Ni saluhut na parhalado dohot ruas ni Huriam. Asa saluhut na parhalado dohot ruas ni Huriam marlas ni roha mangolopon ulaw ni. Jala ajari hami ali Tuhan. Dinalaho mamake dohot mamiakon pasu-pasu ng pinasahat mi. Asa lomo ni roham matutunahu ulaho kami. Husol soli hami do ali Tuhan dosa nahu ulaho kami. Marpamuati maruham marnidaham. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amen. Tapasahat ma peliatan na paduahon puhu tapuji tuhata sian bukwede nomor 133 oto di namangguhi roha. Sai do mar kogoy honan
martangya kuma peliata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salhut silihon-lihon na denggan dot na saulibasan na moliutus. Kupasaat hami masiyan na nilihon mitu hami pelian nami tuho. Sa jalom may gabiwap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasya kami pelianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pinarbadia maguarmo, say Roma harajon, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangolwa siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala dipasaurhon madamena tuto ditabi. Rim mahita jongjong. Moleate ma tapasaha tutuhat tapardinggan basay ala asi dohot holong ni rohana mangaramoti hita di parminggon arian sadarion marsanga matuhat ta marhite paredeota jala bohal partodion imahata ni tuhata nong tajalo di barbisuhi tuhata mahita dinalaho makanguluhosa hami parhalado pasahat tuhamu selamat ari minggu madihita saluhutna Selamat hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Horas. Horas.